Inês, N ten un kuza, má kel-li é un kuza ki sénpri N ta fla, ki sénpri N ta fla. Inês, Abo ki ten gana pâpia? Abo sta filís déntu bu kasa ku bu maridu, filís ku bu família? Bu ten un maridu izenplar, un maridu ka ten mutu anbienti di sai, ka mutu, ka ten mutu di sai, el ta sai gó. Sénpri si un maridu izenplar gosta di bo, krê-u txeu. No, sensasional. Izenplar, un ómi di família mésmu. Bu ten bu família filís, bu ten bu kasa, bu ten bu vida filís. Ok. N ta fla ómi fiel? No, ómi dadu ti si mai. Ma prontu, ten ómi ki Deus ten ómi pa kontrola. Abo, bu ta ranja un amiga la. Nha mi ganha kasa. Ami nha maridu ta dan keli, ami nha maridu ta dan kela, ami nha maridu ta fazen keli, nha maridu. Si ke kusa ki maridu ka dau, pamo bu ten gana parsi na mei di amiga pa mostra ma bu ten bon maridu, bu ten gana parsi na mei di amigas pa bu maridu ta dau keli kela, bu ten gana parsi pa bu ten keli, bu ten bula, bu ten bu vida. Deus ta djudau ku bu bon vida, bon familia ki bu tene. Bu ta panha amigu ta infia dentu bu kasa. Kel amiga sen duvida o e ka ti sorti o e ten bu se ma tudu algen ten gana ten un bon maridu, maridu izenplar, trabadjador ki ta zela pa familia. Bu amiga ka tene, ma e ten inveja di bo, e ten gana ten. Bu konvida un amiga bu kaza, sen duvida, oi N ta konvidau nha kaza no bai kume un kuskus. Oxi N sa fai fixon, amanha N ta fai katxupa. Ba un dia N ba txan, ba un dia. Dja konvida un amiga bai. Dja meti bu amiga dentu vida di bu kaza, dentu bu kaza, dentu bu familia. Bu amiga ta bai konxe bu kaza, dja mostra-l bu kaza, bu faria bu tene, bu meti bon kaza, bu meti bon kel-li, bu maridinha, nha maridinha, nha maridinha. Ok, dja meti bu amiga dentu bu kaza. Bu amiga dja bai oxi, dja bai bu maridu, dja kurti. Dja bai manhan, klaru, es ta invejau bu vida. Hum, kredu ma nha amiga, hum, nha amiga bai ti mon maridu, hum, kredu kila kila. Dja bai dos. Di li un dos dia, konsekuensia. Ken ki ta ta bu kasa? El bai di shortinhu, di kes mama di koti, i komu omi ka mortu. Klaru ke ta da rasgada pamo bu si bu ten un amiga ba ba bu kaza bu maridu sta la ke ten un shortinhu na ponta kadera klaru ki odju e kunfiadu omi ten ki ta da vizon ne ou mama di kote ten ki ta da vizon konsikuensia kel bu minina bu amiga ta fla bu amiga ta txoma bu omi atenson na bu frenti. Di dia ta fla, Nha amiga, pega nha omi, toma-m omi, toma-m kel-li, toma-m kel-la. Ah, nha omi, el é kel-li, kel-li, kel-la. Sénpri N ta kulpa omi, pô. Omi tanbê si ten un bokadinhu si di karáter, el ta fla, Nha amiga, nha mudjer N ka pode fase kel-la. Má N tentadu, omi dadu di sima ei. Prontu, amiga el toma omi. N prumeru si ken ki N ta kulpa? N ka ta kulpa omi nau, N ta kulpa bo ki leba bu amiga pa dentu bu kasa. Bo ki abri boka ki konta bu amiga asuntus di dentu bu kasa. Bo ki abri boka ki konta amiga u omi ki bu ten. Un omi izenplar, un omi ki ta trabadja ta txiga ta da-u dinheru kuazi sima sta. Bo ki leba bu amiga pa bu vida i bo é kulpadu pamodi bu amiga involve ku bu omi. Ami N ka ta kulpa omi, N ta kulpa mudjer ki leba amiga pa dentu kaminhu. Nhos ten un kuza un kuza, é ka tudu amiga. Ten amiga sin ki é amiga, ma sertus amiga di oji en dia minis. Nos é amiga la, nu fika la. Si bu konvida amiga bu kaza, si bu sai ma bu omi sta la, ka bu leba bu amiga la. Si bu sai ma sa ta sai un kau ki bu omi sa ta bai, ka bu leba amiga. Nha nhos prende prezerva nhos familia dentu kaza. Bu amiga ta toma bu omi pamodi el sabe asuntus di dentu bu kaza. Klaru bu sta fla, nha maridu ta da na ku, nha maridu ka ta da nada, nha maridu ki N ta susta, nha maridu é un bandidu. Ami ka sa toma kela, e ka sa nteresa kela. E ka sa nteresa un mofina, e ka sa nteresa un omi ki pai pa dal na ku, un omi ki ta dal fomi, e ka sa nteresa. Aí vem konsekuensia. Pur isu nho sabe sipara. Nhos vida dentu kaza ku sertus amiga. Sabe kenha ki bu ta leba pa dentu di bu kaza. Sabe kenha ki bu ta leba pa dentu di bu vida. Kuidadu ku kenha ki bu ta anda ku el. Kuidadu ku kenha ki bu ta konvive ku el. Pur isu oji en dia minis, amizadi, ten amizadi ki bali sin, intendi fla. Ma minis ten amizadi ki ka bali nen pu na baldi lixu, pa ki lixu intxi pa bu fulha na kontentor. Ten amizadi ku ki bu ka misti nin ki lixu ku ta pasa na rua ta pui na kontentor nen dentu kasa ka txiga. Si for prisizu bu lansa kel likidu, si é un pakoti liti bu lansa-l na txon, bu fulha kaxa na kontentor. Pur isu, nhos toma kudadu ki nhos ta traze na nhos vida, pamodi mudjer si toma un maridu é traves di bu boka, é traves di bu boka, bu konta tudu, bu maridu un zenpla, nton ago amiga ya toma obi bla, i no ka se nada no, amiga ki toma ki omi é bon omi, kuzê kuzê ki sta fasi? Ta da golpi di bariga, ma i é prinha go, prontu, ago ki e ta omi go, gosi go, bu ta koka, asi bu ta prindi.